24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Saludabel i fresco ta na Subway bo mester ta. Opcion di sub, flatbread of salada cu bo ingredientenan favorito y make it a combo. Tambe nos dushi sopi y pizza or kies un di nos sabroso Subway Series sub. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter. Tin platter grandi di 21 pida of platter chikito di 15 pida y pa pasa boca nos dushi cookie platter. Pa e opcion saludabel y fresco ta na Subway bo mester ta. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Breaking News Aruba, Nos a confirma e rumornan. Crown Pest Control a lansa oficialmente un ofensiva total. E guera contra pest a cuminsa. Fuentenan ta confirma cu e team di defensa di Crown Pest Control ta moviendo rapidamente, sigurando hogarnan y eliminando comehei, cacalaca, raton y hopi mas menasanan. Cu Crown Pest Control bo cas lo ta un no entry zone. Kico lo para di e situacion? Victoria total pa bo y bo famia. Aruba su defensa ta cuminsa awor cu Crown Pest Control. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis mainta, un felis merdia y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Awe nos ta 20 di mei, un dushi djaranson. Ami ta Jenny Rey Dirks y manera semper nos ta trece lo ultimo den noticia local, internacional, educativo y tambe positivo. Semper compartiendo algo cu bosonan. Um, corda cu tambe bo por message nos na riba 568 9000, follow nos riba Facebook page, Instagram page y tambe nos ta riba nos live stream, tanto riba Facebook y YouTube page di Canal 90 y Cable Canal 432. Mi nomber ta Jenny Rey Dirks y ata aki nos titularnan pa awe. E minister Arthur Dowers anuncia prijslijst oficial pa taxistanan. Y bo ta sa cu aña tin posibilidad pa inscribi pa trabou na Kia? Y tambe Magali Brito ta conta nos cu salario den aparato gubernamental no ta atractivo pa futuro empleado. Segun parlamentario Rocco Chong, desapunto total riba minister Gerlin Cruz. Y nos noticianan internacional tambe, WHO ta bisa riesgo di plamamento mundial di e brote di Ebola ta abou. Y Xi y Putin a firma varios acuerdo na Beijing. Y mas cu 17,000 mester evacua mientras candela di mondi den sur di California ta menasa casnan. Tur esaki hopi mas nos ta bay tin awe den nos noticia internacional. Y tambe nos lo tin nos noticia educativo pa comparti cu boso awe titula E rol di distraccion den ansiedad moderno. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia. Y despues di varios calculacion y consultacion, Minister Arthur Dowers oficialmente a presenta e prijslijst nobo pa taxistanan. Segun e mandatario e proceso no tabata uno facil pero finalmente a logra establece un tarifa oficial cu ta busca beneficia tanto chauffeurnan como pasaheronan. E medida ta un paso importante pa traha cu mas claridad y organisacion den sector di transporte. Laga nos scucha Minister di Husticia Arthur Dowers. Prolonga esaki cu un siman, nos tin e momento aki casi 50 persona cu a aplica. Pero nos ta hañando señalnan ku ainda lo tin personanan ku ta interesá i nos tambe lo kier mira un grupo mas grandi pasobra e selekshon ta bastante pisá i na final bo ta mira hopi bes ora ku bo yega sinkuenta sesenta hende bo no ta logra tòg di ser un grupo grandi. Pues nos ta hasi un apelashon na tur esnan ku ta interesá ainda e wikènt fin di siman aki djabièrnè i djasabra. Tin e posibilidat pa bo por entregá bo bo dokumentonan, bo karta na e Instituto di Formashon di kia ku ta keda na Balashi i tambe lo tin personanan profeshonal ku tin eksperensia di trabou na prizon i ku tin eksperensia riba e parti di e formashon den den prizon ku por duna tambe informashon e momento ei pa si tin kalke duda por kita e dudanan aki. Ke men un invitashon ainda na nos komunidat, na tur esnan ku ta interesá pa. Drenta den un karera pa loke ta trata e e kia, dus den e parti di kuido di detenido, e parti di penitenciario, por solisitá ainda pa e fin di siman aki na nos instituto di formashon di kia na Balashi. I for djabièrnè awo e prijslijst ofisial pa taksistanan ofisialmente ta drenta na vigor. E minister Arthur Dowers indiká ku lo tin tur informashon nesesario disponibel pa esnan ku ta usa servisio di taksi, pa asina nan tambe por ta na altura di kada pago ku nan ta hasi. Un lista ku ta determiná e preisnan ku por wòrdu kobrá na momento ku un taksi hiba bo di un direkshon pa otro. Nos a hasi un, i a tuma nos basta largu, ne pasobra sa lei ta stipulá ku mester un taximeter, pero nunka na Aruba a bini un taximeter i semper a yega na un un palabrashon ku ta traha un lista di parti di gobièrnu i ta publiká esaki, e Minister di Transporte responsabel pa esei, pa duna un indikashon di e preisnan di sierto área pa otro área. Ta asina ku normalmente, òf alomenos den esnan aki, nos hasi un kalkulashon basá riba e kantidat di kilometer, anto nos ta yega na un un preis. Anto e preis aki ta loke mester wòrdu kobrá dor di taksista. Nos sa ku e prijzenlijst ku ta tin tabata bieu, anto ku a hasi ku tin algun hende a disidi riba nan mes ku nan ta bai kobra kiko ku nan kier, esei esei no mag, no no por tampoko, pero a gedoog esei, pero en todo kaso awor aki nan ta asina ku nos lo no solamente presenta e prijzenlijst, pero nos ta presenta tambe un app kaminda ku bo por hasi un kalkulashon di e distansia ku bo ta kore, ke men e ta bira un tiki mas difisil den den futuro pa un hende wòrdu kobrá di mas. Airport Superfood ta tin 40 den e app. I e ora ei ta sali un prijs. E intencion ta cu e lista aki ta wordo poni conoci, e ta na DTP, e ta poni conoci riba e app. Manera bo stan sa of manera bo por ta no sa, pero ora bo ta sali fi aeropuerto, bo tin un suma di dies dollar cu bo ta cuminsa core cune y despues ta cobra pa cada kilometer cu bo core, of calcula cada kilometer cu bo core. Si bo sali for di airport, of sorry, for di waf, tambe ta bay tin algo comparable asina, dus un surcharge caminda cu ta e base y y e kilometernan ta wòrdu kalkulá riba dje. Loke nos a mira ta pasa ultimo temponan aki nos ta hendo reklamo di turista por ehèmpel ta ku si un tin hende ta sali for di waf. Pero na lugá di kobra e suma ku nan mester hiba e persona, tin biaha ta bai di waf pa Eagle Beach, nan ta kobra, si tin sinku persona kobra kada un un dies dòler ku ta yega sinkuenta dòler i esei eigentlik no ta kontra di e reglanan. E regla ta stipulá ku bo tin ku kobra un suma i e sumanan aki awor aki ta bai por wòrdu kalkulá riba e app. E den konferensia di prensa, Minister Arthur Dowers a duna di konosé ku tin un averahe di mas o ménos sinkuenta persona a wòrdu selekshoná pa kia. Sin embargo, Minister di Hustisia ta hasi un yamada na esnan ku ainda tin interes pa solisitá. Esnan ku ta hasi uso di e servisionan, por ser hotelnan, E restaurantnan ku nan tambe ta wòrdu informá di e app akinan, ke men ku nan mes por hasi un kalkulashon mas o ménos i informá e e e turista kuantu tin kobra. Persona ku ta usa taksi, usuario di taksi, hopi bia nan no ta bisa ku nan no ke paga. Loke ku nan no ke wòrdu ta hòrtá dor di esun ku ta. Pero ora ku nan bin tende despues ku bo sa mi a wòrdu ripped off, Pasobra ku e mester a paga por ta 20 dòler nan a kobra mi 35 dòler, esei ta loke ta frustra, esei ta loke ta daña tambe pa loke ta trata bo produkto turístiko. Djabièrnè awor e ta bai na vigor, en todo kaso awor aki ya si un hende haña el e kaba e por usa el, pero en todo kaso despues di djabièrnè nos a kuminsá tambe kontrolá pa niun hende ta kobrando mas ku tin ariba e e lista aki. Bo por tuma kontakto tambe si akaso bo wòrdu kobrá di mas dor di kliente. Bo por manda informashon, informashon ki ta drenta na e e departamento di di turismo of sorry di transporte. Mi ta kere ta importante pa realisá ku e echo ku tin personanan pa hopi tempu hasi loke ku nan kier, esei no ta nifiká ku e ta akseptabel, no ta nifiká tampoko ku e ta tolerabel i na momento ku nos bai konstatá ku e violashonnan ta tumando lugá nos lo aktua i usa e sankshonnan ku nos tin na nos disposishon pa por korigí esaki i mi ta spera ku tur hende Ya nan kuminsá outokorigí nan mes tambe basá riba e lista ku tin aktualmente. Si awor aki nan srabi padilanti ku e lista ki wòrdu publiká, esaki tin ku pasa pa pasado i djabièrnè awor nos lo kuminsá tambe hopi dirèkt kontrolá si esaki ta tumando lugá tambe. I tin preokupashon kresiente den e aparato gubernamental mirando ku den aña binti binti seis por surgi falta di personal pa diferente kupo di trabou. Segun informashon kompartí, kada biaha tin ménos interes pa traha den e sektor gubernamental, situashon ku ta wòrdu atribuí prinsipalmente ta e nivel di salario ku aktualmente no ta ser konsiderá atraktivo. Magali Brito di sindikato sepa ta amplia mas riba e preokupashon aki. Sigur ku si. Mi ta kòrda ainda ku den e tempunan di diskushon na e ahustashon di salario debí na kosto di bida, a bin padilanti ku lo ta deseá pa pa òf e petishon di gobièrnu komo dunador di trabou ta ta pa laga un tres por siento aden pa asina esaki ta wòrdu hibá komo diskushon pa mehorashon di salarionan i òf otro kondishonnan di trabou. E tulagenan tambe ku ta hopi antikuá, tin di nan ta data for di aña 77, ke men nos ta bayendo ya kaba pa sinkuenta aña ku e sumanan ei ta ariba mesa. I e ta asina ku tambe lo a kuminsá pa mehorashon di salario, por ehèmpel di e e maestro òf dosentenan, esnan di enseñansa, kual por sierto a kuminsá kuné kaba, i e otronan tabata empleadonan públiko. E diskushon ei no a sigui i nos ta kere ku awor ki nan meskos ku ku a inisiá ku e tema personal di enseñansa òf den awor ki nan luna pasá kaba, awor ki nan ta tempu pa esaki tambe bin riba mesa. Mike Eman ta kere ku mester tin mas enfoke riba naturalesa i duna mas importansia na e papel ku naturalesa tin den nos bida diario. E Prome Minister ta kompartí ku nos. Heel bijzonder is. is dat dat niet iets is alleen van de authentieke Arubaan die hier geboren is. Um, het heeft uh, zo'n kracht dat het moment dat wij mensen uit het buitenland hebben die even hier uh, wortelen, um, ontstaat direct ook deze affectie voor, voor de natuur. Dus het is niet iets alleen van ons, die, onze mensen die hier geboren zijn, maar het heeft ook een bepaalde magische kracht, een bepaalde roeping. Uh, ik vind het ook mooi dat de video zegt van um, sta even stil en luister uh, naar onze natuur. Um, en die kracht uh, is wat ons ook vandaag samenbrengt hier. Omdat wij um, samen met de Universiteit van Wageningen een mooi rapport hebben geschreven over de stand van onze natuur. Een sombere inventarisatie in bepaalde opzichten. We hebben 70% van onze natuur over de laatste uh, eeuwen opgeofferd aan ontwikkeling. Um, maar we hebben voldoende behouden om ons te hebben geleerd uh, van het natuur te houden en ook uh, van het belang van het natuur. En op basis van deze visie, hoe kan Aruba toch economisch verder, maar binnen uh, de eco-grenzen van, van ons eiland um, een, een nieuwe pad voorwaarts uh, bepalen en, en, en samen uitvoeren. En uh, vandaar dat wij, uh, premier Jetten, vandaag hier zijn, uh, omdat wij zo direct uh, een mooie I would say not only goat exclusion zone, but also donkeys, because also the donkeys like to grazen. Um, and um, to create uh, een mooie plek waar wij uh, verder uh, de vegetatie van Aruba een nieuwe kans kunnen geven. Terwijl we toch op een menselijke manier omgaan met onze geiten en niet noodzakelijk de andere remedie toepassen die wij bij onze andere eilanden, uh, met alle respect, uh, hebben gezien. E durante fraccion di MEP a tene un conferencia di prensa extraordinario dilanti di edificio di Baclar, unda lider di fraccion Evelyn Wever-Croes a indica cu nan ta prepara pa un caso cu lo wordo trata otro siman den corte. Segun MEP, Minister Gerlin Croes ta pretende cu e ta duna informacion, pero te awe no a contesta e preguntanan presenta den Parlamento. Fraccion di mep a expresa cu e actitud aki ta mustra un falta di respet. Bin pa prepara pa e caso cu ta bay tuma lugar otro siman cu tin di haber cu e Minister Gerlin Croes. E ta asina kinan cu nos dor cu Minister no ta contestando nos via Parlamento nos a cuminsa un procedura pa haya informacion via di e Landsverordening Openbaarheid van Bestuur. Dor ke no a kontestá esei tampoko e ora nos a apelá akinanan na e komishon di lar, di Bezwaar-adviescommissie lar, i e e kaso aki ta wòrdu tratá otro siman djamars akinanan na Bezwaar-adviescommissie lar, pero ya awor akinan kaba un siman promé bo por bin i pa bo wak e file. I kiko nos a kaba di konstatá? Ku e file ta bashí. Ku e minister no a manda ningun prueba, e minister no a manda ningun hustifikashon, e minister no a manda ningun klarifikashon. E proseduranan aki ta asina kinan ku bo por bin mira kiko tin den e file, den e doshé, i una bes ku bo wak, bo por prepará bo mes pa e tratamentu otro siman. Den e kaso aki nos a haya un file manera bisa bashí i un biaha mas nos tin ku konstatá ku e minister no ta papia bèrdat, ku minister Gerlin Croes un biaha mas ta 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 pretendé ku e ta duna informashon pero e no ta duna informashon. E tabata den parlamento ainda algun dia pasá, el a bisa den parlamento ku e ta bai den e kaso di lar aki e ta bai trese tur informashon dilanti, lamentablemente awe nos a konstatá un biaha mas ku e ta gaña. Kiko ta bai pasa awor? Nos ta bai prepará nos mes pa e kaso ku ta bai tuma lugá otro siman djamars. Den e kaso einan nos ta trese nos puntonan padilanti. Akinan ta un minister ku ta nenga di duna informashon, un minister ku ta, bo por bisa, viola tur klase di palabrashon, ta burla di e sistema i awor akinan ainda no kier duna e bèrdat. Kimen awe nos a bin i nos a bin ku e speransa ku nos por a pone un punto final tras di tur e kos kinanan pa asina nos tur por konsentrá riba e kosnan mas importante den nos pais. Pero lamentablemente nos ta mira cu ainda nos no por pone un punto final cu e minister ta scoge pa alarga e proceso aki mucho mas. E parlamentario Rocco Chong, presente hunto cu fraccion completo di mep na edificio, a describi e situacion como un desapunto total. I segun Chong, ora ku a intentá pa optené klaridat riba si minister Gerlin a entregá tur dokumento relashoná ku su biahe di trabou, e informashon ku a risibí no ta konforme ku loke nan tabata spera. Un desapunto grandi awe pasobra nos a kere en todo caso cu e capitulo aki por wordo cera pasobra ta un par di prueba masha simpel mes Minister Croes mester mustra pa di e forma ey e capitulo aki por wordo cera. Sin sin embargo e ta escoge pa mantene esaki bibo y de facto tambe burla di ful un sistema. No burla di un sistema so, pero tambe tuma tur e profesionalnan haci. Wak awe por ehempel, nos akinan na lar, masha hopi profesional nan tempo ta wordo usa pa e caso aki y Minister Gerlin Cruz ta opta pa keda sin entrega nada y di e forma ey keda mal usa practicamente recursonan y nos profesionalnan nan tempo. Pero nos no ta bay lag'é te aki. Otro siman, manera colega Evelyn Wever-Croes, lider di fraccion a bisa, e caso lo wordo trata. Nos lo wak kico e resultado di esaki ta ta bay ta. Pero djaweps awo nos en todo caso ta bay acudi na gabinete di gobernador. Nos hay un invitacion tambe pasobra mi ta kere e impacto cu esaki tin awor aki Riba nos estado di derecho ta asina grandi cu gobernador tambe ta interesa awor aki pa wak e diferente consehonan huridico cu tin. Pasobra tin un conseho huridico di expertonan di Merca, pero tambe tin un conseho huridico di expertonan local dedica riba e parti di aviacion, pero hopi importante tambe dedica na tur regulacion cu tin djaber cu integridad. Y e dos consehonan aki ta papia palabra cla. I djaweps awor nos lo entregá esakinan en todo kaso na gobernador. Pa terminá mi kier rekordá tur hende ku Minister Gerlin Croes no a biaha bai Kòrsou pa fakansi. E no a wòrdu invitá pa bai Kòrsou pasobra e minister di Kòrsou ta hañ'é un nice persona. El a wòrdu invitá pasobra e ta un mandatario den funshon. El a biaha pa trabou i p'esei e tin e deber tambe di kontestá e mas di shen pregunta ku nos a hasié. E tin deber di bin Parlamento i akudí na e mas di sinku reunionnan públiko ku nos a solisitá. E tin e deber di bin Parlamento pa presensiá e mas di dies vragenuurnan ku nos a puntra i awe nos ta wak ku te asta un un derecho ankrá den un lei, e Landsverordening Openbaarheid van Bestuur, Minister Gerlin Croes ta opta pa laga e map completamente bashí. E presidente di Parlamento, Marlon Sneek, ta indiká ku gremionan ta kontra di e Rijkswet, pero komersiantenan ta pro e Rijkswet. Laga nos skucha presidente di Parlamento. Sindikatonan a bisa ku nan lo no ta di akuerdo ku e lei. Nos sa ku e parti gremio komersial si den ta di akuerdo ku e lei, pero atrobe e Rijkswet riba su mes nos mester kòrda ku Rijkswet no ta wòrdu debatí na Aruba, òf mihor dicho no ta wòrdu votá na Aruba. Klaro nos por debatí kon nos ta hayele, pasobra nos komo Parlamento lo haya oportunidat di hasi pregunta riba dje, pero ta na e Tweede Kamer ta kaminda e debate formal ta wòrdu tumá, kaminda tambe Parlamento di Aruba lo por manda delegadonan pa forma parti di e reunion aki, pero ta un lei ku ta wòrdu votá den Tweede Kamer. Loke Aruba ta haya pa atendé kuné ta e landsverordening, manera mi a bisa un bia kaba, pasobra sin e landsverordening no tin Rijkswet. Dus tin un lei ku mester wòrdu votá na Tweede Kamer, esei ta e Rijkswet, i tin un lei ku mester wòrdu votá akinan den nos Parlamento ku ta e landsverordening, ku ta yehiba nos na lokual ku ex premier a papia di dje di un un Rijkswet hibride. Ke men e tin un parti di Rijkswet den dje, pero tambe e tin un parti di landsverordening den dje. Dus e parti di landsverordening na Aruba nos lo mester bai atendé kuné. Segun mi muy pronto Aruba lo bai haya e advies riba loke ta e landsverordening for di Raad van Advies y na Hulanda Raad van State mester saca su advies ainda riba loke ta e Rijkswet. E totalidad mi ta kere semper lo bo mester debatié como Parlamento pasobra e tin djaber cu bo pais y esaki na su debido tempo ora cu e adviesnan sali mi ta kere e debatenan ta bai tuma lugar den akinan cerca nos den nos Parlamento. Segun Edward Pieters, debí ku gobièrnu di avp Futuro a pasa trapa parlamento ku e Rijkswet, Aruba su bos a keda limitá den diskushon riba e lei di Hoffa. E komentario a wòrdu hasí despues di deklarashonnan di presidente di parlamento riba e proseso aki. I di otro banda mi tin ku bisa si ku loke presidente di parlamento trese padilanti tokante e proseso una bes ku pais Aruba, si pais Aruba duna konsenso, ta e artíkulo diesinku pa diesocho di nos statut kaminda ta regulá ken por disidí riba e Rijkswet aki. Dus una bes ku si Aruba tin un konsenso, E Rijkswet aki ora ta bai na Tweede Kamer, anto den Tweede Kamer e ora por ehempel gevolmachtigde minister por duna aanvullende informatie, por duna informacion, pero tambe delegacion cu Parlamento lo por manda, lo por hinca den otro, por manda Hulanda pa nan por duna mas informacion. Pero Aruba no tin nada mas di bisa den e ley aki. P'esey Aruba ta hopi importante. Pa boso komprondé, pa nos tur komprondé ku una bes si Parlamento komo bo representante bisa sí na e Rijkswet aki, un gran mayoria bisa sí na e Rijkswet aki, anto si no saka artíkulo 38, nos tin un problema hopi grandi pasobra e ta kontra nos Konstitushon, kontra nos Staatsregeling, pero tambe anos no tin mas grip riba esaki pasobra ta Tweede Kamer, e hendenan na Den Haag, politiek Den Haag, ta bai disidí pa un Rijkswet ku ta konserní Aruba. Anto esaki ta algu inakseptabel di parti di frakshon di PPA. I mas ainda, nos por komprondé ku ora ku den nos bishita, ora ku Rob Jetten, Prome Minister di Hulanda, bin bishitá nos, nos por a komprondé tambe ku e, i el a bis'é tambe públikamente, ku e ta deseá pa tin un brede draagvlak, ku tin un sosten amplio di pais Aruba pa loke ta trata un konsenso, un lei di konsenso. Pasobra asina e lei di konsenso ta traha, pasobra bo tin mester di konsenso di bo pueblo. Pues, Minister Rob Jetten na su lugá i hopi bon bisá, e mes e ta kere di un brede draagvlak. Wèl, anos na Aruba no tin e brede draagvlak aki. Edward Pieters ta contento cu e bishita di e Prome Minister di Hulanda akinan na Aruba y hopi di e preguntanan cu a wordo haci n'e mandatario tabata den direccion di e Hoffa. Sin embargo, PPA ta di acuerdo cu e pensamento di e Prome Minister di Hulanda Rob Jetten cu el a indica cu mester di consensus. Pues atrobe si Prome Minister ta bisa bo, e Prome Minister nobo di Hulanda ta bisa bo ku bo mester un brede draagvlak, ku no tin un brede draagvlak, ku bo tin e proseso di e Rijkswet aki a bai fur robes pasobra no tin konsenso den e Rijkswet aki. Ku artíkulo 38 di e Rijkswet i artíkulo 7.2 di e LWHO ta empugna kontra di nos staatsregeling i no ta anos so ta bisele fo'i di aña pasá kaba, pero awor aki nos tin un Raad van Advies ku tambe a saka esaki. Sindikatonan ku ta representá trahadónan aki na Aruba, diestres sindikato tambe ta bisa kiko ki ta malu. Kèmen nos no por sinta pensa ku nos ta bai tin un brede draagvlak. I kòrda bon, gremio komersial, nos ta bai tin un reunion próksimamente den komishon di finansa ku PPA tambe a pidi e presidente di parla e presidente di e komishon aki, komishon fiho di finansa, pa yama reunion ku gremio komersial pa nos por pa nos por skucha nan banda di medaya pasobra anos ta komprondé ora nos a sinta ku nan ku nan no tin un opinion, nan no tin un konklushon ainda. Tabata lider di fraccion di PPA Edward Pieters. Y no lubida riba Spaar Miho cu CMB, su cuenta di spaar pa bo yu cu interes mas halto cu regular y a ta wordo capitalisa cada tres luna. Y tambe Cuts and Curve abri for di cinco di mainta te cu dies or di anochi. New India Assurance tambe cu e miho seguronan tanto pa bo auto, cas y tambe compania. Y tambe Subway cu shete sucursal rond di Aruba pa asina bo por pasa busca bo pan, bo wrap of bo pizza. Bo por pone cualkier berdura y proteina cu bo mester riba dje. Y tambe Coffee Break na final di Caya Grandi camindanan. Nan tin e beansnan ku nan ta trese di ocho diferente pais pa asina bo por haña el fresco fresco na Aruba. Nan mes ta roast kinan na Aruba. Asina bo por pasa buska bo koffie ideal na Coffee Break. Laga nos bai un break, ora nos bin bek nos lo kontinuá ku nos notisianan internashonal, entre otro ku e WHO ta bisa ku risiko di plamamentu mundial di e brote di Ebola ta abou, pero halto na nivel regional. Keda ku nos. Saludabel i fresku ta na Subway bo mester ta. Opshon di sub, flatbread òf salada ku bo ingredientenan favorito i make it a combo. Tambe nos dushi sopi i pizza or kies un di nos sabroso Subway Series sub. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter. Tin platter grandi di 21 pida of platter chikitu di 15 pida. I pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Pa e opshon saludabel i fresku, ta na Subway bo mester ta. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor spesial, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishita Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan ta ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens, nan ekipo di eksperto ta percura pa bo. No keda cu un bista nubla, bishita Optica Moderna awe mes, convinientemente situa den curason di playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Ointa nos stay back, tambe kier a recorda bo pa bo koida den comunicacion cu Setar y wak pa bo tin bo Setar app y bo Setar Pay.away app tambe downloaded. Pa bo keda den komunikashon ku Setar. I tambe Optica Moderna, brindando tambe un servisio vap vap kaminda bo por hasi bo tèst di bista, bo por buska bo bril di bista, bril di solo i tambe e lensnan ku nan mes ta fabriká akinan na Aruba. Laga nos kontinuá ku nos notisianan internashonal, kuminsando ku WHO ta bisa ku e risiko di plamamentu mundial di e brote di Ebola ta abou. Asina mes awe Organisacion Mundial di Salud, WHO, a declara e brote di Ebola di un emergencia di salud publico di preocupacion internacional, señalando cu e riesgonan regional y nacional ta keda halto na Congo y Uganda, Apesar di e riesgo abou di plamamentu mundial. E brote a kousa 134 morto sospechoso te ku awor i lo por dura por lo ménos dos luna mas. Residentenan ta enfrentá gastunan kresiente segun ku e desinfektantenan a oumentá den preis meimei di skarsedat di suministro, miéntras ku no tin remedi òf vakuna aprobá pa trata e vírus aki. Ban skucha mas. The World Health Organization on Wednesday said an Ebola outbreak in Democratic Republic of Congo and Uganda continued to spread after the virus was able to circulate long before it was detected. Beyond the confirmed cases, there are almost 600 suspected cases and 139 suspected deaths. Director General Tedros Ghebreyesus. So far, 51 cases have been confirmed in the DRC, although we know the scale of the epidemic in DRC is much larger. WHO officials on Wednesday said they were trying to pinpoint the origin of the outbreak, which may have been a funeral for an early Ebola patient. April 20th, there was a death. April 22nd, that body was transferred. And May 5th was a super spreading event where we detected a, a social media report of deaths in the communities. The virus, which is transmitted by contact with an infected person's bodily fluids, may have been able to move among populations dispersed by a violent conflict in DRC's Ituri province. In April, um, I think the highest number of civilians killed. Um, and more than 100,000 people newly displaced, you know, hundreds of thousands uh, displaced in Ituri and live in camps. There is currently no vaccine available for the Bundibugyo strain. WHO experts said that two possible vaccines are under consideration, but could take between three and nine months to be developed and need clinical trials. Den mas noticia, Xi y Putin a firma varios acuerdo na Beijing. Y awe menos cu un siman despues di bishita di Donald Trump, e presidente Chines Xi Jinping a yama e presidente Ruso Vladimir Putin bon bini na Beijing. Aki e lidernan a elogia e progreso den nan asociacion strategico Meimei di kombersashonnan riba energia i gobernashon mundial. E No Limits Partnership di e dos paisnan a fortalesé desde ku sanshonnan oksidental a dal Rusia, lagando Moskou bira mas i mas dependiente di China pa entradanan di komersio i energia, segun ku e guera na Ukrania ta pone un preshon riba ekonomia di Rusia. Ta spera ku e lidernan lo firma por lo ménos bintiun akuerdo, incluyendo un declaracion conhunto promoviendo un mundo multipolar y un sistema di gobernacion global mas husto y razonabel, segun Kremlin. China and Russia's leaders lauded on Wednesday the progress in their nation's strategic ties as they met for talks in Beijing. President Xi Jinping welcomed President Vladimir Putin with an honor guard and a gun salute at the Great Hall of the People, as children waved Chinese and Russian flags. During a bilateral meeting, Xi said China would share its development opportunities with Russia as it pursues its latest five year plan. China will continue to advance the building of a strong nation and the great rejuvenation of the Chinese nation through Chinese style modernization and will unswervingly expand high level opening up, sharing development opportunities with Russia and other countries around the world to jointly create a better future for mankind. Putin said their relations were helping ensure global stability and stressed that Russia remained a reliable energy supplier amid Middle East disruption. The comprehensive partnership and strategic interaction between Russia and China in the new era is a model for intergovernmental relations in the modern world. It is based on the principles of equality and consideration of each other's interests, mutual support, friendship, and genuine good neighborliness. Our goal is the well being and prosperity of the Russian and Chinese peoples. The optics and outcomes of the summit will be closely watched as Putin's state visit comes on the heels of U.S. President Donald Trump's trip to the Chinese capital last week. Alongside formal talks, the pair are expected to cap the day with an intimate meeting over tea. Siguiendo cu mas noticia, mas cu diesshete mil persona mester evacua mientras candela di mondi den sur di California ta menasa e casnan. E asina yama Sandy Fire a alcansa 560 hectar ayera, forzando ordo di evacuacion pa mas cu 17,000 residente den henter e condado di Ventura y e condado di Los Angeles. E candela di mondi a sende djaluna, 18 di mei, cerca di Sandy Avenue y a escala lihe dor di matanan seco bou di biento fuerte. Oficialnan ta describi e candela aki como causa pa hende y ta bou di investigacion. Mas cu 750 bombero ta bringando e candela aki cu sosten aereo. Firefighters were challenged initially by rapid fire growth in, in windy conditions. Sadly, we did have one home that we've confirmed has been destroyed. And while that is only one home, it is the home that belonged to the family that lived here for many years and a tragic loss for that family. We have 750 firefighters involved in this firefight. We have uh, firefighters from the ground and from the air. It just started down in the canyon down there and was up here within probably five minutes. And we lost one house here on the corner. They saved all the rest of the houses, but uh, it was just a horrifying experience. Demas noticia, Hurado ta dicidi contra Elon Musk den su bataya di corte contra OpenAI. Hurado na California a rechasa e declaracionnan di Elon Musk contra CEO di OpenAI, esta Sam Altman, concluyendo tres siman di testimonio den e caso di alto profil. Musk a demanda OpenAI, alegando cu ehecutivonan a horta un organisacion caritativo dor di bandoná su mishon sin fin di lukro fundador, apesar di su donashonnan di mas o ménos 38 miyon dòler destiná pa desaroyá na benefisio di humanidat. We have some breaking news out of a California court. Elon Musk just lost his lawsuit against OpenAI, a company that he helped create. A federal jury sided with the maker of ChatGPT, Sam Altman, and its top executives. Musk, Musk accused OpenAI CEO Sam Altman and others of betraying the original nonprofit mission of the company by turning it into a profit-driven company. After just two hours of deliberations, the jury decided Musk had waited too long to sue, and the judge dismissed his claims. We have some breaking news out of a California co court. Elon Musk just lost his lawsuit against OpenAI, a company that he helped. Y di otro noticia di Google, Google ta anuncia avancenan di AI, incluyendo asistente di AI personal cu ta bini pronto. Google pronto lo lansa un cantidad di herment y sistemanan nobo cu ta funciona cu inteligencia artificial, incluyendo un asistente personal di AI cu lo yuda usuarionan dor di haci tareanan proactivo na nan nomber. Esaki a wordo anuncia ayera durante e conferencia anual di desaroyadornan di Google. Ban scucha mas. Alphabet's Google on Tuesday put AI agents directly into its search box and rolled out a faster, cheaper version of its Gemini model. That's as it looks to blunt gains by rivals Anthropic and OpenAI among enterprise customers. During its annual I.O. Developer Conference in California, Google launched Gemini 3.5 Flash, a model designed for coding and automated tasks, and said 3.5 Pro was coming next month. The tech giant also introduced Gemini Spark, a new agent that pulls information across its suite of products to draft reports and manage schedules, as well as new video model Gemini Omni. The company also lowered the cost of its top-tier AI Ultra subscription plan to $200 a month from $250. It also announced a $100 a month version of the Ultra subscription it said was tailored for developers and other work-related users. As competition shifts to big spending business customers, Alphabet CEO Sundar Pichai highlighted lower costs. We've heard that many companies are already blowing through their annual token budgets, and it's only May. If companies used a mix of Flash and other frontier models, they could save a lot of money. To put this in perspective, top companies in Google Cloud are processing about 1 trillion tokens a day. If they shifted 80% of their workloads from other frontier models to 3.5 Flash, they'd save over $1 billion annually. Google also reinforced its core consumer products, including YouTube and Search, touting new features including a set of agents that will autonomously complete tasks like making purchases, monitoring tickets, and planning schedules in real time. Search was Alphabet's biggest revenue driver in 2025, when it reported over $400 billion in total revenue. Se trata nos noticianan internacional di awe y por ultimo nos kier a comparti cu bosonan nos noticia educativo positivo titula E rol di distraccion den ansiedad moderno. Wel awendia hopi hende ta tene nan mes constantemente ocupa y distraí, no pasobra cu e actividadnan aki cu nan ta haci ta trece berdadero goso of nificacion, sino pasobra silencio por trece emocionnan incomodo na superficie. Scroll sin fin henter dia, entretenimiento, trabou, Netflix y medionan social. Hopi biaha ta bira maneranan pa evitá sentimentonan manera por ehèmpel soledat, tristesa, insertidumbre, strès òf malkontento. Bida moderno ta prohibí stimulashonnan konstante, hasiendo e hopi mas fásil pa skapa di pensamentunan difísil konstantemente i dor ku bo ta evitá nan, bo ta kere eróneamente ku bo ta okey, ku tur kos ta bon den bida. Pero, distrakshon no ta resolvé lucha emoshonalnan. E ta solamente posponé, ta tapa nan un rato. E sentimentonan ku ta wòrdu evitá por lo general ta keda bou di e superfisie i por asta bira mas pisá ku tempu. Kresementu emoshonal real hopi biaha ta kuminsá den momentonan trankil di reflekshon. Dus, sinta bo bo so sin wak bo telefon òf televishon. Laga e sentimentonan inkomodonan aki eksistí sin distrakshon i na e momentonan ei hasi preguntanan onesto tokante felisidat i bienestar personal pa esakinan por yuda bo konstruí un mihó konsientisashon propio i resilensia emoshonal. Kambionan chikito por hasi un diferensia. Dus por ehèmpel, Pasa algun minüt tur dia den silensio. Limitá tempo riba pantaya. Skirbi den un journal òf un dagboek. Hasi un kaminata den naturalesa sin hiba bo telefon òf sin habri bo telefon òf praktiká meditashon. Esakinan por yuda krea espasio pa prosesá emoshonnan mas onestamente. Papia abiertamente ku amigonan Di konfiansa, esaki tambe ta unu. Miembronan di famia òf profeshonalnan di salud tambe, spesialmente di salud mental, tambe por yuda hende komprondé mihó kiko nan por ta evitando. Dus, ta konstantemente okupá no semper ker men ku bo ta emoshonalmente okey. Hopi bes, pas genuino ta bini dor di siña enfrentá pensamentu i emoshonnan direktamente, en bes di purba di skapa di nan konstantemente. Bunita nos, e tabata nos notisia edukativo positivo awe ku nos a papia tokante e ròl di distrakshon den ansiedat moderno. Awendia hopi hende ta sufri esaki, hopi hende konstantemente den nan drukte di dia. En berdad no ta sinta y para kieto un rato ariba kico ta e sentimentonan cu berdaderamente nos ta bezig ta tapa cu tur e drukte cu nos tin, tur e ansiedad cu nos tin, tur e entretenimientonan cu nos tin diario diario. Oyentenan, masha masha danki pa por a compaña nos e dia di awe. Kier a recorda bo un bes mas cu Cuts and Curve ta habri for di cinco ri mainta te cu dies or di anochi. Subway cu shete sucursal rond di Aruba. New India Assurance cu seguro pa cas, compania y tambe pa bo auto. Corda cu tambe si bo ke haci e cambio y bo tin un porcentahe halto di bo auto, New India Assurance ta honra e porcentahe aki si bo ke haci e cambio. Y tambe CMB cu diferente branchnan rond di Aruba, nan tin e Noord Branch, e San Nicolas Branch, Santa Cruz Branch y tambe Airport Hyatt full rond di Aruba pa asina bo por disfruta di nan servicionan. Oyentenan masha masha danki pa acompaña nos awe na 90 Grado Bo Compas de Noticia. Nos stay back mañan djesesor di merdia aki mes na Canal 90. Cu desde trai control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Rederks. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Y awe nos ta aki na New India hunto cu Kaveri, kende ta Managing Director, ta bay conta nos un tiki mas tocante tur e servicionan cu nan tin pa nos. Kaveri, conta nos. Mi ta kere tur hende conoce nos pa seguro di auto. Nos ta number un den motor, pero nos tin mas seguro pa bo. Y kico ta haci New India diferente for di tur? E tabata di generacion pa generacion. Bo mayornan a splica bo, ah no, ami tabata sigura na New India, p'esey bo tambe ta bin. Nos ta ofrece road service. Completamente gratis si bo tin un polisa vigente na New India, kier men cerca nos bo mester ta. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso ku diferente lokalidatnan konviniente. I orarionan fleksibel. Semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582, 21, 02 òf bishitá cutsandcurves dòt com pa mas informashon di oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den.